aia cazzo non faccio bene ma ero bene cazzo la paga si ammanna cazzo ehi vai rubete il dolore su santo chi t'ha fatto su di auto e oi su dove in me da perdi ho caldo di tonto oi su dolore in legio maladito tu il fancullo oh ma te che t'azes permi? è un ruolo e a merda ma te che t'azes permi? zai sh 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 ok